tama lea. A o lea lava e fealualuai ma fai ana tifiga. Ia, o le tali atu lena e le o ni e le o ni mea ua te i lava ua talanoa atu. La ua talanoa mai ai lava Laauli ia moa. Malo, ia, se i tatou see ia mai ia isi Minisita a o tatou atu i le isi Minisita lea na fai foi lana faasalalauga i o, Minisita o Tupe. Leaga fai mai ia, ua toatele lava tagata i Ausetalia ma i inei, aemaise lava i inei i tagata fia o foi lele i le nofo mau foi lele a lea na aumai i o i Ausetalia, a lea e taofi. O lona finagalo na faaali fai mai e ala ona ave tatou fanau i le aoga i inei, e tautua le atunuu. Ia a o lea na ou pasi mai ananafi i aoga, oh toata mo le tamaitiiti aoga. Ae leai na, e le, o lau vaai i Samoa e le taitai lava. O le a le sao? O le iloa matua gaoi lava lau vaavaai atu ua gaoi. Gaoi Ausetalia ia tatou tagata. Ia, fai mai e gaoi atu, fai mai ua gaoi Ausetalia tatou tagata foi lele i skills. Ia. O le a sou finagalo i lea tulaga? Se i ou talanoa atu la, o le tali i le mea lena. O le a ou toe talanoa ai le matou fonotaga na fai i Ausetalia. A taitai o Malo o le Pasefika. Oo loa lea ina matou talanoa, taimi lea o Palemia Howard. Faatu mai loa e Howard ia le se fesoasoani o le a faatu le latou faleaoga faapitoa e aoao ai mo mea o mea ia o trades, skills, mo mea o e aoao ai sau tomai faapitoa. E te ola ai. O le eseesega aua e lava ia le tatou aoga faapena. Lea ua tuufaatasi mai i lalo o le vaaiga a le Iunivesite a Samoa. O le aumaga la o le o le mea taua la i le fautuaga lea a Howard o Ausetalia, e fia faatu ni latou aoga se tolu, latou kolisi se tolu. O lea la e le i mautu po o fea e faatu ai. E aoao ai la ia skills nei, o le kamuta, o le inisinia, o le fai eletise, o le palama, o le aoao, o le serve ina o tagata i faletalimalo. Skills eseese, kuka, a o uma lava mea ia. A maua la ua e pasi, ona aumai loa lea o lou tusipasi, ae tusi ai ia Ausetalia. O le eseesega la o le tusipasi le tusi ai ia le igoa Ausetalia, ae alu atu ma le tusipasi lenei a Ausetalia, ae alu atu ma le tusipasi a le tatou aoga o Matata Eseese i Vaivase i le galuega o le palama i Ausetalia, Amerika, Peretania, e piki le Ausetalia, le tusipasi Ausetalia, ae le pikia le tatou tusipasi. O le taua lena i lou mafaufau i le taimi na faatu mai ai e Howard. Sa i ai la, lea i ai uma i i ia taitai o Malo o le Pasefika. I le taimi lena, na o le toa 12 ea matou. Na ona sau lava o le mea lena, talanoa loa, se tu sasae lava i luga ia Young Vivian o Niue. O le Palemia lena ua leva ona matou galulue i lalo as public servants. E masani lava la ona matou feiloai. E sau ia mai mai o e Niue e faauluulu i ai le Matagaluega o le Atinae. Ou alu atu au i inei, alu ane si tama na lelei lava si Watipao mai i Fiti. Sau ia le alii lea o foi o Graham Henry mai Lalotoga. Henry. Jeffrey Henry. Sau mai Lalotoga, matou la ia masani ona matou feiloai i fonotaga ia faa-Richard. A o lea la ua matou taufai Palemia. Ia atu ai loa ia le alii lea o Young Vivian. Fai ia ai foi. O ia le Young Vivian. Qarase. Qarase ana muamua. Qarase le Palemia lea na pigi e Bainimarama. A kua loa Qarase, fai mai Qarase. Ou te teena le aoga lenei. Howard, fai soo lava le mea nei ia outou. Fai togafiti. E alu atu aoga nei e aoao ai tagata na tou gaoia lea, upu na gaoi. Tou gaoia lea o matou tagata. Lona uiga o nei mea uma e fai ina ia manuia ai outou ae le manuia ai matou. Ia, ma ou te teena nofo loa i lalo ma Qarase. E nofo atu Qarase i lalo, ae tu ae i luga ma o le au matutua uma ia. Ae tu ae i luga ia Young Vivian. E faapena foi matou, matua matou teena. A o lea la ou te nofonofo ma ou mafaufau po se i faamuamua le aualii. O, e sili atu le mamafa o upu a Young Vivian, teena. Ou te tilotilo atu ia Howard. Ua manavanava Howard i le ituaiga manava ua ita. Ae pei e pusa mai ni asu, e puisu. Se le tagata foi lele, le tagata foi lele e ita a, e pei lava ua e vaai i le solofanua foi lea ua ita ae vaai atu ua pupusa mai ia. E la la, e sili lou vave tu ae le i pa le pomo. Ua lava lea. Ia o ku loa. E faatulou atu lava lea ia te oulua. Atu la le aualii uma ia. Ou te sinia atu ia latou i le tulaga o le Palemia. A fuaʻe a lea ua leva ona ou Palemia, lea faatoa ia, a ou tu loa e faamalulu atu i ia mou aka. Ia te oe Qarase ma Young Vivian. E eseese tatou manatu. O le mea tatau ona fai e tatou, e faapea o alu ai tupe. Tatau ona tatou faafetai ia Howard. Tele lenei fesoasoani ua aumai. Howard, lagolago e Samoa. Lagolago e Samoa. Mai e faatu Samoa le isi aoga. Ia, o le liu atu lava ai. O le mea lea e taua e oulua ia, o le brain drain. Se o le mea lena e aafia uma ai lava atunuu uma. A o le aiatatau a le tagata. O fea le mea e filifili e alu e galue ai? O tua. Leaga o le aiatatau lena a le tagata. Lea foi e tupu ia Niu Sila, tupu i Ausetalia. Lea e feita le au Niu Sila, ia le Malo o Niu Sila i tagata o Ausetalia, e feita ia Ausetalia i tagata o mai Niu Sila. La e tupu i Meleke, la e tupu i Peretania. I le faitau miliona ma miliona o latou tagata. Tupu i Malo tetele, tupu i Malo laiti. A o le a le mea lea e a foi e tupu nei i le taimi lenei? E i ai tagata e o, e i ai tagata e nonofo. Ioe, o le mea lena. E le, e, e le matou atunuu foi, tele mau tagata e sitiseni i isi atunuu, ae le o, na e nonofo ai totonu. Ma o tagata e o i fafo, tasi lea fesoasoani malosi ia tatou uma, maua mai ai remittances, build up ai tatou reserves. E le o se, o le investment le mea. E matua sese tele lea ituaiga taofi faaali e oulua. Ma lea la ou te fai atu, e manaomia e Samoa le, ia Howard, faatu i Samoa le isi aoga. E fai lava la au tala ma ou aka foi lele, ma fai au mea malie, ou te musu leaga e i ai le fono na matua vevela. Ia e fai foi la si mamafa mai au le fofoga mai afe. Le alii lea o Qarase. E au ua musu nei la e toe faamamafa nai au nai au meni. A o manao e faamama. Ia ma la foi ke play o ia Howard. Ia fiafia mai Howard ia Samoa. Ia, le vaega la lea, le tiuli ia e le i, Le soo mai. E le soo mai. Ia, ku e loa kama. Ma ke lagolagoa e pei ona lagolago Samoa, ma ke lagolagoa, ua leai ma se isi e mulimuli i le toalua lea. Uma ifo, pei ua faasi'u tua ia le toalua lea. Na ona ou foi mai lava, taimi lena o le pule Tupae. Ou foi mai loa vala, ave loa lau tusi e education ma le Iunivesite, ave le fai fuafua mai e outou le lea la aumai ia le savali a Ausetalia e vaavaai tatou, vaavaai tatou. Ae fuafua mai ia se fa, ia ni manatu malolosi tapena ai se tatou pepa e tuu i le au New le au Australia pe a omai. They will be here in 4 weeks time. Ia, o amia foi le Australia i nei, High Commission Australia, aua e le i ai o. O taua i ai, so, a leai Samoa e matua e oti le mea lea. Ae vaavaai a omai le savali, fai sau upu lelei, lagolagoina ai Samoa. Ia na ata lea o le Australia. E lua ea aso ae maua mai le tali. O fai kau atu le tali. Toe le atu. E le tatau ona tatou talia le aoga lenei. O le mea tatau ona tatou faia, fai Ausetalia mai uma tupe na e fai ai le tatou aoga, le aoga lea e i ai nei. Anyway. Le KKSS. Na e matou te matua fautuaina, aua. Mai lava valaau loa ia Siopepe. Siopepe, vala uma le aufala ia e omai. E omai uma loa le aualii lea le latou tusi pe toalima ai pe toaono. Omai loa le savali, ia se mea se tatou ki panikeke. E aumai le matou ki ma talie, ou faaata foi lele. A o le i tau ai lou taumatau. Ia, akaaka fiafia lea o le tagata ia. O avatu sole, tou te le iloa atu finauga a matou taitai e fai. A ua ou te i le aumai o le tou taumatau. Tusa lelei lava le mea lea na tou fai mai ma le mea lea na fai e Qarase. O le a le mea o le a faaaoga ai Falelima la le faatoa uma ona fai. Fale fogafalelua e lima a le Sapani. O le a le mea la faatoa uma lelei matua talafeagai lelei tatou. O le ia ua tau alo i ai le mea lea. E tatau ona i ai se isi aoga, aemaise o se aoga e pipii ai le Australian label. Ia matalia ai matou lia le vatu ai. Koe o tapena se submission o lago malosi i le mea lea. Se ua tou te faapena. Ua tou te leaga faapena. Ia matalia e ma e toeaiina. Ia ola. Ia omai loa ma le a foi. Se ua keke'i. Le atu lima la le fogafalelua la e sau i uka, i tai. Se na ona o atu lava tilotilo faatoa uma. Se pei lava o se mea na fai e Samoa mo le polokalame lea. Ae faatoa uma. O ia la lea na omai ai loa le piki ai loa tatou fiki ma Papua New Guinea. A o tatou ala lea na muamua, na muamua mai. O ae omai ua matua seki lelei. Ua ou te ia e le isi pe tausaga ea ae valaau mai. Sau ia e tatala le matou faleaoga. O ia la koe fai foi ngā faleaoga lea ua i ai fale e tetele lima. Ae sau le faaupuga a Ausetalia, leai. Matou te le manao e e a foi e faa felilogai felilogai ia ia mea outou ma mea matou ia mea foi ia Isaraelu ma Samaria. Ia, lea la e lulua ai lava tatou ma le anoano o tatou tagata. A lea ua i ai skills faapitoa, o isi o i fafo, a o isi e nonofo ai nei. Ia, o lau, ou te talotalo, o isi tama foi lea faatoa Minisita, lea faatoa aoao lana poloketi. O le toe tetele vave faapea. Koe soona faia ia faaupuga e ata i ai ia lona tomai o lea faatoa amata. E faavalevalea lana mataupu. Ae o le tulaga i tatou tagata, e tumau pea le mea, e i ai lava tagata e o i ai tagata. O le toatele ia o faipule ia e sitiseni, sitiseni Niu Sila, sitiseni Amerika, sitiseni Ausetalia. Ae le o i fafo. Leaga o le uiga lena o Samoa. E te matai, e i ai au au avo, o tiute tauave e tatau ona fai. A o se mea vaivai tele le taofi o le avanoa o tagata. O le mea la lea, lea la ua taofi nei le toe o atu o tatou tagata i Ausetalia. Talu ai la ituaiga manatu. O lau fautuaga i le Malo, sili ona toe o e ave se latou faatoesega. Sese le matou manatu na avatu muamua. E a foi, la i ai le auala, le auala tele e taofi ai tatou tagata. Pei ona fai e Malo uma, pei foi ona matou faia. Le a le mea na matou faia? Faalelei totogi, 42% lea na sii. Faataitai lea ua uma faasalalau mai e le Treasury, ua manaia lava tou teugatupe. Ia fai loa e outou se 50% e a foi siitia uma ai totogi o tagata. Ia, lona lua, se fai lelei tatou Tofiga. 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 Mai lo le mea lea e tiga ona tutuli isi le i mea faaletonu na fai ae toe hire atu lava. A o lea e iloa uma e le service. E leai lava ni mea faaletonu e le o iloa, la e iloa uma. Le avatu o aiga ma uo i totonu e le lava le tomai o i ai. O lau la talanoa, fai ma le amiotonu. O mea na o lea e moomia e nonofo ai tagata. Ae aua ne i tagofia fua le aiatatau a Samoa e o ai i Ausetalia. O lau fautuaga foi lena ia te outou ia i Ausetalia, alu ane se tou savali, se tou savali i outou faipule. Talosaga i ai, aua ne i taulele matilatila lenei mea. Ua faasalalau mai Ausetalia, matilatila i le vaai a le lalolagi. Taofi Samoa ae taga uma ia Malo o le Pasefika. Ia la le o iloa e latou mafua. Tasi lava le make, o lona uiga inoino Ausetalia tele le amioleaga o tatou tagata. Koe ngā manatu lena. Ua faaleaga o tatou tagata ma le latou reputation ma latou skills. A o le sau mai le Malo, ou te faanoanoa tele. E le mafai, le mafai, le mafai, toe le mafai atili ona fai e le Vaega Faaupufai nei e puipuia aiatatau a tagata se mea e afaina ai aiatatau a tagata lautele. O lea matou te puipuia aiatatau a tagata uma, aofia ai ma aiatatau a Fiame ma le latou Kapeneta atoa. E le na o aiatatau a le a supporters, ae faapena foi ma aiatatau a latou fanau mo le lumanai. Faafefea aiatatau a tamaiti la lea aoga i Iunivesite? Fea a oo i ai? Faaaoga i ai latou ma tamaiti uma ia aoga i le APTC. A o fea galuega e taofi ai i Ia. Fea le galuega? O pule o le tautua i le atunuu. E te le tautua nofonofo. tautua galue. A o tatou la lenei e faia mafaufauga, faalautele mafaufau. O le tulaga lena e tatau ona fai. O lau talosaga foi lena i le Tamaitai Palemia, toe fai sau faasalalauga e aveese le faasalalauga lea na fai e le Fofoga Taitai o le Pasefika, faasea ai oe ia Ausetalia ma Niu Sila i le avatu o tatou tagata. O le mea lea e tatau ona fai e taitai uma. Uunai uma ia tatou tagata e o e vaai galuega e tatau ona tagata e le o maua ni latou galuega. Ma e le tau taofia tagata pe a lelei ona fai faaiuga. Aua le faia fai mea faapito. A ia fai le amiotonu ma puipui le Malo i mea mataga ia e fai. Ia, ma fai siitaga e 50%. Lea ua folafola mai e le Ofisa o Tupe, ua manaia latou tupe. Ia prove mai loa. Afai ua manaia tupe, fai siitaga e 50%. Koe, ia, ma ou te fai atu, o afea e maua mai ai le ma back pay? Lea oo mai nei e le i totogia le ma back pay e ui ua uma ona fai le iuga a le faamasinoga. O lenei e le i maua mai lava le ma back pay. O le faailoga lena, o le faaletonu o mea tau tupe. Afai o lelei le mea tau tupe, fai loa le faiga oi toe pepe moli e tai fa i le aso. Ma pepe. Ua le la va. O kai ka foi fai si matua. A o le tu soo i luga, tu soo i luga, tape TV, tape ia. Toe tu atu e toe ola, toe faaola. Ia na iu ai, na leaga ai matou pusa aisa. E fia nisi aiga ua leaga latou pusa aisa ma latou TV. Aemaise le faleoloa. E le pe soo, pe soo, pe soo. Ia ua la le soona faaaoga le mea. Nai nei masina ae uma le 60 miliona. O teugatupe sa fai e le Afioga ia Lupe Makasila, a o avea ma pule sili o le Ekisi mo le tagata atamai sa na faafoeina. Ese le faailoga o mea tau inisinia o mea tau afi, ese faailoga o mea tau pulega, lua faailoga tetele lea sa fealuai ma le tama lea. Mafuaaga na ala ai ona tofi. Ia lea la ua alu ese Lupe Makasila. A o le a le mea lea ua tupu? 60 miliona i nai nai vaiaso a ua leai se mea. Teugatupe sa i ai. I le mea lea o le faaalu tupe le aoga. Ia, e le silasila i le mea matautia la lea ua tupu. O le toe fai o le isi malae vaalele i le tatipi i lalo ma sua i lalo o le toga pulu ie mai le vaalele tau i le auala. O le a le mea o le a toe fai ai lena malae vaalele? A la lea e taatia i tafatafa le malae vaalele tele na fai mai e faatupe mai e Ausetalia ma le ADB ma le World Bank le vaalele. E leai ni vaalele o e lena. Ae fai mai e toe fai le isi mea lea faapitoa mo regional airline. O a regional airline? Fea o mai ai ngā mea o regional airline? E le o le vaalele o Australia, o le vaalele o le tatou region. O le vaalele ai foi ia a New Zealand, o le vaalele o le tatou region. Vaalele a Fiti, o le vaalele o le tatou region. A le la le regional airline o le a land i i. A la le sa sa faaaoga, na o le tai 10 minute. O le tai 5 minute e faaaoga ai e malae vaalele le, e le vaalele le a foi. Le malae vaalele atoa. A, na o le 5 minute. I le taimi e pau ai, sau loa i totonu. Afai la e a foi e tolu vaalele tetele ia, na o le 15 minute e le atoa se itula. Ae 24 itula o le aso. 365 aso o le tausaga. Ae fai mai e moomia se isi malae vaalele mo Regional Airlines. Fia, 30 miliona alu ai, maumau nei tupe. E pau lava la le mea lea o tatou atu, talosaga atu ia te outou i Savaii. A outou mai tilotilo ane i le manaia. O le auala o lo o faaaluvalea ai nei tupe a le atunuu. O le nofonofo o lea Minisita te i ae i le taeao ma atu i se mea e fai alu fai. Pule a ia. Faaalu atu ai nei tupe, a o lea e tau e sioki vailaau o lo o pito sili ona moomia. Le totogia alauni o. O le totogia ma alauni o tagata o le Malo. Ia, o le mea matautia lena. Ia na o lea aumai, fa lelei vaalele. Air New Zealand, Fiji Airways, vaalele o ANZ, ma le Virgin Airlines, fa vaalele tetele. O lea mai tau fao tupe a le tatou Malo. O lea o mai i, e uma lelei ona toe alu i fafo na tupe. Ae a faapea fai se tatou vaalele, ia ua nofo mai ai le vaalele tele. Na o le tasi lava si a tatou asini lea na aumai. E tietie nai a tatou tagata i le Ausetalia ma Niu Sila. Tasi pea si a tatou asini. Ia ua nofo lava ma toe faafoi lenei asini e tasi. Ia nofo lea ma fai mai se i o e talanoa ia Nauru ma Solomona. E pe maua mai se isi vaalele ea po o le a ea le sa. A lea la ave la ave tatou vaalele tamai e tamai mosimosi ia ia nei e ave i o i kānaka e faafou ai. A fea tatou inisinia? Inisinia ua uma ona pasi o latou laisene. Latou te siakia uma ai vaalele tetele e taunuu mai. Vaalele a Niu Sila, vaalele a Ausetalia, vaalele a Fiti. O fea e ngā inisinia? Ia ua leai. A o lea e a foi, e mea la ia mo mea o tagata sa i ai galuega, ua leai galuega. E le faapea la o le leai o galuega, a o faiga faavae a le Malo. Lea ua o i atunuu e aloaia ai latou. Le isi tatou tama, le isi tatou tama ave vaalele, sa na train ina ia ave vaalele i Singapore. Train. O le isi tatou, o isi tatou tama e toalua na faalele, na ave vaalele, faaleleina vaalele o Fiti foi e Boeing 737 900. Taimi na o i ai 900. Lea na toe taofi. Omai uma nai tama i nei ma le faamoemoe o le a tautua e tatou Malo. Ae mua foi toe faafoi i tatou. Ia, lea la faatatou faalogo atu, ua tau toso mai nisi vaa. E le o moomia e tatou ni toso mai o i vaa. Ua lava ia vaa e aia le afu o Samoa. Ae tatou te mananao i se tatou vaa. Leaga o lea e aafia uma ai tatou. Ia lea la ua ou tau atua le tala i le aoga lea na tala uma lava lena lea na fai. E le tatau ona taofia o tatou tagata mai le o i fafo. E i ai lava tagata e o, ae i ai lava tagata e nonofo. O le mea lea, o lau talosaga lena, avea ai au ma sui o le atunuu atoa o lo o faanoanoa lenei mea. Tala le avanoa o tatou tagata. Ia, o lau tali atu lena. Ia, lau Afioga, malo faafetai mo le matou avanoa i lenei aso. Alofa atu leaga ua fai si umi, o le a savali i lua itula, ia ae mamafa ia mataupu lea ua e saunoa i ai i lenei. E te iloa le mea e taua ai le tou mataupu. E i ai le tala a le isi Minisita, ia o taitai foi o le Itu Agai, ua slow.